Dinas Perhubungan Banjarmasin telah menertibkan sebanyak 24 titik parkir liar nang beroperasi di Kota Seribu Sungai ini. Namun penertiban tersebut masih terbilang sedikit bila dilihat banyaknya parkir nang tersebar di Banjarmasin. Sehingga keberadaan parkir ini pun terus dipantau, terutama di titik-titik nang sangat berpotensi adanya parkir liar. Dinas Perhubungan Banjarmasin telah menertibkan sebanyak 24 titik parkir liar nang beroperasi di Kota Seribu Sungai ini. Namun penertiban tersebut masih terbilang sedikit bila dilihat banyaknya parkir nang tersebar di Banjarmasin, sehingga keberadaan parkir ini pun terus dipantau, terutama di titik-titik nang sangat berpotensi adanya parkir liar. Demikian dipadahakan Kepala Dinas Perhubungan Banjarmasin, Slamet Bekjo, wayah ditakoni Prima TV baisukan Sabtu 4 Maret 2023. Slamet Bekjo mengakui sulitnya membedakan parkir resmi wan parkir liar, lantaran bubuhan pengelola nang memiliki lahan resmi kada melengkapi petugasnya dengan atribut nang kaya rompi atau tanda pengenal. Sementara atribut resmi nang kaya rompi bagi pengelola parkir atau juru parkir sudah dibantu Dinas Perhubungan Banjarmasin nang saban tahun berbeda-beda warnanya. Parkir liar itu sebenarnya lokasinya tidak banyak, kurang lebih 24 dari hasil temuan Saber. Tetapi kita lakukan pengawasan di titik-titik yang memang notabene ada parkir liar. Jadi kita lakukan beberapa lokasi itu oleh teman-teman kita untuk melakukan pengawasan. Karena yang disebut parkir yang sementara ini itu kan bisa pengelolanya atau juga yang tidak pakai atribut yang nanti bisa datang ketika yang pengguna jasa parkir itu akan keluar dari area itu mereka datang. Jadi sebutan-sebutan itu saya kira belum juga sepenuhnya parkir liar, tetapi memang kebetulan yang memungut itu tidak pakai identitas dan lokasinya juga belum terpasang tanda-tanda. Pemerintah Kota Banjarmasin menanggulangi keberadaan parkir liar dengan meluncurkan e-parkir nang telah diberlakukan di beberapa titik. Keberadaan aplikasi e-parkir membuat pengelolaan parkir akan lebih transparan hingga berdampak pada peningkatan PAD Banjarmasin.